Kebersihan pernafasan dan etika batuk adalah dua cara penting untuk mengendalikan penyebaran infeksi dari sumbernya. Tidak terkecuali pada lingkungan rumah sakit, semua pasien, pengunjung, dan petugas kesehatan harus dianjurkan untuk selalu mematuhi etika batuk dan bersin untuk mencegah sekresi pernafasan. Etika batuk dan bersin perlu kita ketahui bersama, karena dari hal penularan terkecil yang dapat dipahami, maka kita telah bertindak dalam proses pencegahan infeksi sejak dini. Lalu apa sih tujuan utama etika batuk dan bersin? Etika batuk dan bersin memiliki tujuan utama, yaitu untuk mengendalikan penyebaran infeksi yang terjadi saat batuk dan bersin. Tidak hanya di fasilitas kesehatan, tetapi juga di kantor, sekolah, pusat keramaian, maupun saat di rumah. Dengan menerapkan etika batuk dan bersin, perilaku ini juga bermanfaat untuk mencegah penularan ISPA atau infeksi saluran pernafasan akut, dan juga TBC atau tuberkulosis, serta untuk menghentikan penyebaran virus atau kuman yang membuat kita dan orang lain sakit. Batuk maupun bersin mungkin tidak mengandung kuman berbahaya, namun kuman atau flora normal yang ada di dalam rongga mulut dan hidung yang dikeluarkan saat batuk atau bersin besar kemungkinan akan membentuk koloni yang dapat memicu infeksi. Berikut ini langkah-langkah etika batuk dan benar yang dapat kamu lakukan. 1. Tutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan tisu atau sabut tangan saat bersin atau batuk. 2. Tutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan lengan dalam baju, bukan dengan telapak tangan saat batuk atau bersin. 3. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. 4. Cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol. Dan 5. Gunakan masker. Jadi, mulai dari sekarang, tutupi batuk dan bersin Anda untuk mencegah penularan kuman yang dapat memicu penyakit bagi diri Anda sendiri dan juga orang sekitar Anda.